Of course, kari umukunzi wa Marengo Top TV, ca mbere gira subscribe kuri YouTube yacu kugira ngo ibiganiro vyinshi tugushirirako ube uwa mbere. Ariko ikindi utokibagira ni kubipartage kugira ngo ibiganiro bisangize abandi. Ni Sisida Silva, ni Marengo Challenge. No munsi nabazaniye n'abasore babiri, bose n'abamenyesha makuru. Ni challenge, ni ibibazo 10 gusa. Musanzwe mubimenyereye, abatabimenyera nayo mukanya mugira muyibone ingene ikorwa. Marengo Challenge, ndi kumwe na Bahizi Bertrand, ni umumenyesha makuru kuri Radio PJ Classic FM. Bahizi, ndaguhe ikaze kuri Marengo Top TV. Ugize neza cyane hano kuri Marengo TV, ndaramukije bariko baradukurikirana bose. Nizere ko umeze neza. Ndameze neza. Challenge urayiteguriye? Cyane gose. Ni ibibazo 10. Ariko uri kumwe n'uwundi, ni guhiganwa, turaraba nindaza gutwara amanota menshi. We urifitiye icizere ko utsinda? Icyizere ndagifise, ariko nintsindwa nyene ni fair play kumwe bisanzwe mu nkino. Kiro Mike, umeze neza? Meze neza da Silva, meze neza. Reka ndakuramutse, ndamutse na mugenzi wanje Bahizi Beni Bertrand, ndamutse no kubadukurikirana bose, nizera ko nabo bameze neza. None umenyesha makuru kuri PJ Classic FM, ni ukuvuga yuko uno munsi challenge iza kuryoha kuko tuza kuja mu madomene menshi. Ingene rero Malengo Challenge tuyikora uno munsi, kungene imeze, kumbure namwe ndabibasigurire. Ndabaza ibibazo ni 10, mugaza kugenda ku kibazo kimwe kimwe. Ikibazo ca mbere turaza kuraba uwo duherako, ariko ico kibazo ndakubajije kwishura mu misegonda 20. Nk'ubu ndashobora kubaza ati: "Mbwira nk'ubwoko bwa kamera", wovuga mu masegonda 20. Urashobora kuvuga ati: "Noshobora kuvuga ubwoko butatu." Hama urashobora kuvuga ati: "Jewe burya norenza butatu, novuga bune." Nawe urashobora kuvuga ati: "Oya, nanje novuga butanu." Nawe ukavuga ati: "Wapi, novuga butandatu." Woza kubona ko utorenza bitandatu, ushobora kuvuga ati: "Sawa, arabeshe, navuge." Bimunaniye azivuze muri musegonda 20, inota rizoba ari inota rizoba ritwaye. Mu gihe nawe niyaza kunanirwa, inota ca rigenda iwawe. Twatahuye? Segonda 20 kari mike. Niyo mpamvu nakubwiye misegonda 40, nawe uravuga nanje ibyo ndiko wovuga. ndiyumvira segonda 20. Ndashaka kubaza marque za telefone, urashobora kuvuga ati: "Ndaje mu misegonda 20 novuga iyi." Niko novuga mu misegonda 10. Uraraba ilifo ko umuntu gusa aba sharp. Okay, ready. Mu ready? Yes. Turahera, natanga kupresenta wewe, turaza guhera iwawe. Suko of course, turatanguye. Ikibazo ca mbere, turahera iwawe. Mu misegonda 20 wovuga imigwi iserukira igihugu imaze gutwara igikombe c'isi ingahe? 10. Mu misegonda 20. Aya ni ishure. Okay, inge rimwe, kabiri, gatatu. Brazil, Uruguay, Allemagne, Ubutaliyani, Ubwongereza, Hongria. Imisegonda 20 yamaze guhera. Tandatu. Nubwo inota rya mbere igiye kwa Mike, niryo inota rya mbere urariroza. Nuko turagenda n'ikibazo cya kabiri, tuza guhera iwawe nawe, suko. Ya. Twavuze ko tugenda mu madomene yose. Mu misegonda 20, mu misegonda 20 wovuga ibitabo bingahe biri muri Bibiliya mu Isezerano Risha? Bitanu. Bitanu. Wobirenze? Ibitabo biri muri Bibiliya biri mu Isezerano Risha, mu misegonda 20 wovuga bingahe? Wavuze ko uvuga bitanu, wobirenze? Arabesha. Okay, Jaco, hinge mu misegonda 20, hinge. Okay, rimwe, kabiri, gatatu. Aha. Yohana, Petero, Abikorosayi, aha. Karabaye. Alliance. Segonda 20. Naniwe n'ikibazo coroshe. Izuba 20 yaheze. Ni ukuvuga yuko inota nawe rigiye kwa Bahizi Beta. Ni ukuvuga yuko amanota ni rimwe ku rindi. Ananiwe n'ikibazo cyose. Coroshe cyane. Ariko umusore yatubesha iminota 20. No, imisegonda 20 yavuze ati urashobora kuvuga itatu, urashobora kuvuga ati je novuga bitatu. Niyo mpamvu navuga ati ku misegonda ufatiye kuvuga ingahe. Okay, let's go. Avuze icoroshe. Ananiwe coroshe. Coroshe cane. Yibagiye mama. Saa, ikibazo cya gatatu turagira, cya gatatu tuzaguhera Naruka. iwawe. Naruka yananiye. Amasegonda 20, wovuga ubushikiranganji bungahe dufise mu Burundi? Butatu. Butatu. Wowe urenze? Cyane uburenze. Wovuga bungahe? Bune. Wowe urenza bune? Butanu. Okay, wowe urenza butanu? Tandatu. Wowe urenza butandatu? Arabesha. Sawa, tugende butandatu. Inge tugende: rimwe, kabiri, gatatu. Bw'intara hagati mu gihugu, bw'amagara y'abantu, uburimyi n'ubworozi, tari n'agataka, wo gutwara ibintu n'abantu, wo kumenyesha amakuru. Bwakwiye butandatu. Bwakwiye butandatu. Ariko yabeshe kamwe. Ubwahe? Ubushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu no kwivuna hasi. Aya gusa mugabo ni mu bushikiranganji bumwe. Ntabwo Intwaro yo buri hagati, iterambere Oya. rusange n'umutekano, Biri byose kumwe. byari hamwe. Kwivuna abansi nta Ubu n'ubwo Kuvuga yavuze ngo wa muntu. ngo kuvuga ngo kera ari ubwo bushikiranganji bw'intwaro yo hagati mu gihugu, ariko ubu unye umushikiranganji aba ahari. Abutwara bwose. Urumva mwamugabanirije ipete Twavuze ryiwe, ubuhare. mwamugabanirije akarorero. Twavuze Ubuhare bwa- twavuze Ni nkuko ubuhare. nari kuvuga- Twagwamo. Ni nkuko nari kuvuga nubwo ubushikiranganji burahari. bw'umutekano. Mutume Kuko ntutsinda nubwo abantu babiri. ubwo bushikiranganji burabaho. Nta ngorane, umutume ntutsinda abantu Ni ukuvuga babiri. yuko amanota 2. Muri commentaire, ariko ndabatinya. Sawa, ni ukuvuga yuko ico ni ikibazo ca gatatu. Ca kane turahera iwawe. Wa mafise 2, Azogira wewe abiri. ufise rimwe. Ufise abiri. Ufise 2, wafise rimwe. Ubundi arova imbere. Kane, mu misogo 20, wovuga ibibanza vy'iratiro bingahe mu Burundi bizwi dufise? Ye, ndanamuhejeje. Je novuga Mu misogo 20. Novuga 10. Aya, arabesha naje. Tugende, wumiwe neza, 10? 10. Sawa, rimwe, kabiri, gatatu. Mu Rutovu kuri Source du Nil, kuri Lac Tanganyika, ishyamba rya Kibira mu ntara ya Bururi, ishyamba rya Vyanda, Rusizi, ishyamba rya Rukoko hamwe na Musée Vivant, Stade Intwari hamwe. Segonda 20 yaheze, ukiri kuri 10 n'ingahe? Nayo nsigaje tubiri, ubwo urose abiri. Agize atatu. Kuri rimwe. Atatu. Oya, unaniwe, iri inota rigenda kuko yavuze turabesha, nuvuga yuko atatu muri rimwe. Ni umukenyuro aho dusigaye turonderana. Wibeshe. Aho Mzee. ntitugire tuyagabure. 10 ni byinshi. Eh? Turahera iwawe. 10 ni Ikibazo byinshi. kigira gatanu, suko mu misogo na 20 bavuga abaririmvyikazi bangahe b'Abarundi? Mu misogo na 20, abaririmvyikazi, je souligne. Abaririmvyikazi? Eh. Baririmba nyene bazwi n'abantu Bararirimba. canke hariho Abantu n'abasanga bavuga batazwi. ngo ba sister bawe. Oya, hari abo Reka usanga tuvuge batazwi. abatuzi basi bari Abatuzi. on the top, aba tuvuga turazi bafise platform, b'abaririmvyikazi, uvuga ati abantu kweri barafise amazina, turabazi. Jewe nuvuga Uburyo nawe twadukwiye Jewe navuga novuga ati naka batanu. turamuzi. Novuga Uvuga batanu. batanu mu misogo na 20. Wovuga bangahe abaririmvyikazi? Batanu jewe nobavuga. Turabe, navuga ba donc batanu nabavuge turabe. Batanu, okay. Rimwe, kabiri, gatatu. Estanish, Mokenzi, Monia Flair, Natasha, Shan Queen. Si batanu bose? Avuze mu misogo 6. Arahejeje. Amanota 4 kuri. Nta kibazo. Yeah, of course. Turagenda ku kibazo ca gatandatu, duhera iwawe. Mu misegonda 20, wovuga ibihugu bingahe n'amakapitale yavyo muri Afurika? Mu misegonda 20, igihugu na kapitale muri Afurika, mu misegonda 20. Aha rero aha n'amakarikire akora, aha n'amakarikire Misegonda mirongo akora. ibiri. Okay. Igihugu na kapitale. 10. Wovuga 10? Wovuga misegonda 20? Navuge. Okay, twagiye, 10. 10. Rimwe, kabiri, gatatu. Burundi, Bujumbura, Kampala, Uganda, South Africa, Johannesburg, Allemagne, Berlin, Belgique, Ntabwo ari Bruxelles. Aranciriyemo. Turashobora gutanga, ntumushyire mubanze urindire. Donc murarindira mugakosora. Urarindira agaheza. Kuko nimba yihenze turamubwira ati ikintu sico. Sico. Okay. Sawa. Sorry. Tugende: rimwe, kabiri, gatatu. Burundi, Bujumbura, Uganda, Kampala, South Africa, Johannesburg, Rwanda, Kigali, Rwanda, Kigali, Kenya, Nairobi, France, Paris, France. Italy, Gato. Rome. Turahagarika, France ni muri Afrika. France ntabwo iri muri Afrika. Oya, ni Europe, wambajije ibihugu. Navuze aho, navuze si muri Afrika. Vya Afrika, continent Afrique. Wavuze ibihugu. Navuze ibihugu muri Vyo muri Afrika. Afrika. Yagashize koko muri Afrika. Ah, buriya Afrika ni nayo mpamvu nagishizemo. bwa mbere naravuze ko wavuze amakosa, kuko wari wejeje kuvuga France kandi yavuze Pardon rero, akantu ko muri Afrika nako Afrique. nari numvise. Ya, ntiwari wumvise. Oya, vraiment. Okay, ntacyo. Sawa. Turagitangura. Nta kibazo. Nta ngorane. Uravuga 10 nyine tuvuze Afrika. Afrika. Igihugu ni ntuze n'umugwa mukuru, pays capitale muri Afrika, mu segonda 20 wovuga ingahe? Ndabivuga. 10 nyene. Urarenza 10. Navuge mu Ndashaka biri mugabo. Sawa, rimwe, kabiri, gatatu. Burundi, Bujumbura, Kigali, Rwanda, Kampala, Uganda, Kenya, Nairobi, Tanzania, Dar es Salaam, Maroc, Rabat, Tunisia, la Tunisie, Côte d'Ivoire, Abidjan, Côte d'Ivoire, Abidjan, Egypte, Caire. Avuze mu segonda 18. Ndahatswe. Amanota 2. Burya usura ugaruka na South Africa. South Africa ni Johannesburg cyane, ni Cape Town? Oya, ni Pretoria. Capital. Ya South Africa. Johannesburg. Sawa, okay, nuvuga yuko agize amanota 2 kuri 4. Of course turagenda ku kibazo c'indwi, turaza guhera kwa Mike Suko. Mu misegonda 20 wavuga ibihugu bingahe biri ku mugabane wa Aziya? Mu misegonda 20 wavuga ibihugu bingahe biri ku mugabane wa Aziya? Biri ku mugabane wa Aziya. Eh. Siyasi burya yatumbereye he? Uvuga ati ibihugu muri Aziya. Aziya. Wavuga bingahe? Sha. Icyo ni kwanje. Azi je novuga bitatu bitarenga. Urenza bitatu muri Aziya? Yo, bitanu. Bitanu mu misegonda 20? Eh. Sawa, urenza bitanu. Okay, tugende. Yagomba muri. Rimwe, kabiri, gatatu. Ubuyapani, Korea, Korea y'Epfo, Korea ya Ruguru, Ubushinwa, Ubuhindi, Philippine, Nepal, Mongolia. Na bonisiri agize amanota 3 kuri 4. Uzi ikintu kimwe? Eh. Sinari numvise ko ari ibihugu gusa. Numvise ko ari ibihugu na capital. Siko turaza. Nukuvuga yuko agize Ndashaka atatu. gukura ibyo rimwe, ubundi rero kuri finale. Taderi wawe kandi. Ah, nuvuga yuko dusigaje ibibazo bigera kuri bitatu. Ego. Nuvuga yuko tugenda Ariya ku 8. ni 10. Aleluya. Noneho rero. Ibibazo bigahe? Ni ibibazo 10, tugiye ku c'umunani. Hasigaye bibiri. Hasigaye Turahera. bibiri. Tuvuye ku c'indwi tugiye ku c'umunani, hama c'icumi. Nuvuga yuko turasigaje bitatu. Ese Turahera kwa Bahizi ko mbona bayigira isasu. Kandi ikibazo cyo c'umunani kiravuga kiti, kuko benshi twavuze na bamenyesha makuru muhanda ku biganiro vy'inkino, muhanda ku biganiro vy'inkino, ariko hari ibintu nubwo mu nkino tabuka ibiganiro vy'inkino, hari ibintu byinshi usanga uzi. Nukuvuga ikibazo c'umunani kivuga kiti: mu misegonda 20 wovuga abakinyi bangahe bamaze gutwara Ballon d'Or, umupira w'inzahabu, Ballon d'Or? Mu misegonda 20 wovuga bangahe? Harange. Mu misegonda 20. Ati aba barafise Ballon d'Or. Burya Ballon d'Or aho Iyo ni abakinyi muri bo bake rusange. par rapport yaho zimaze kuja Aho nizo muri rusange. nyinshi zimaze kugenda. Oya, Ntacyo. ntabwo ni Sawa, ugiye tugende. kuraba nini. Warangira. Agomba ndakumve, huh? Uvuga bangahe bafise Ballon d'Or? Abakinyi bafite Ballon d'Or. Mu misegonda 20. Aha, okay. Jewe ndavuga muri rusangi abakinyi bagera kuri bane. Bane bamaze gutwara Ballon d'Or. Urashobora Bane. kurenza bane? Bane bamaze gutora Ballon d'Or. Urashobora kurenza bane? Sinovuga batanu. Uvuga batanu. Okay, urashobora kurenza batanu? Okay, jewe ca mvuga batandatu. Batandatu. Eh. Urashobora kurenza batandatu? Ndwi. Urashobora kuvuga nde? Arabeshi. Sawa, abakinyi bamaze gutwara Ballon d'Or indwi mu misegonda 20. Tugende. Abakinyi bamaze gutwara Ballon Ballon d'Or. d'Or, bafise imipira y'inzahabu indwi, ubavuge mu misegonda 20. Tugende. Ntwara buhoro, da Silva. Ntwara buhoro. Ntwara buhoro. Ariko arasoma ibitabo. Oya, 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 mu ntwara. mutwe nta na kimwe, telefone zose Ntwara buhoro, urazi ko atari imwe yemereye. nta telefone Nta mfise nga. telefone nije ndekireje nyine gukoresha telefone nta nga. nubwo turiko tunaninkura. Akomuretse nkiyumvira nk'uku naca mvuga. Ndwi. Siko? Indwi bamaze gutwara Ballon d'Or. Aha. Ndwi bamaze. Ako si ibintu vyo gusubira muhira ari challenge. None kari Twagiye? karasumita. Oya, nta bitabo ndiko ndasoma. Challenge no kuguruka. Twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Messi, Ronaldo, Cavaro, Zinde. Reka tugende. Carvalho. Aha. Yewe kayewe. Karanyanyaye. Karanyanyaye. Isuka 70 amaze Tiki gukora. hagati. Hari bibiri. Ni ukuvuga ngo hariho Zidane, hariho Cristiano, hariho Messi, hariho Pele, hariho Maradona, hariho Zidane. Noneho rero Ni ukuvuga yuko amanota abaye 4 4 kuri 4. Abaye amanota 4 ku yandi. Turasigaje ibibazo bibiri gusa, ic'icenda n'ic'icumi, 4 kuri Noneho 4. rero. Turabandanya, turaza guhera iwawe. Mwaheruka guhera iwanje. Kwa ntsinze. Mwaheruka. Tuvuye ngaha. Je navuze batanu, aca avuga. Ballon d'Or twavuze iwawe, aca tugenda kwa iwawe. Twagiye. Ok, ic'umunani kiya igice cya c'icenda kiravuga ati: mu misegonda 20 uvuka ubwoko bungahe bw'imodoka, marque z'imodoka tuzi ngaha? Ariko tutazizi mugabo benshi bahari zo bazi zitarashika ngaha, mugabo bazi marque z'imodoka, ati ubwoko bw'imodoka turabuzi. Uvuga bungahe mu misegonda 20? Uvuze marque, musobanurire kuko urabona. Bo basi. Hariho Nk'akarore banze bantu ntuvuge ngo nkavu wishura. Tuvuze telefone turavuga Tecno, turashobora kuvuga Itel, turashobora kuvuga Samsung, turashobora kuvuga iPhone. Ubwo ni ubwoko bw'amatelefone n'amamarque y'amatelefone. Imodoka zirafise amamarque nayo, suko muragitahura? Wa urataha wamaze kwatahura wa? Je natahura. Marque watahuye marque twakunze kuvuga. Reka mvuge kamwe basi, ntikanze kugarukamo kugashe tuje tutahura. Oya, uzi gituma hinge gato. Reka mvuge kamwe tutahura marque. Wanagomba ugume aha ku matelefone, wanashobora gusanga hano Tecno Spark combien. No, uravuga Marque Tecno bari iyo nyene. Spark numva nkizo bakiri marque. Wowe uvuze Zose Tecno, ziba ari Tecno. Zose uvuze Tecno ziva muri Tecno, uvuze Zose ni Samsung Tecno. uca uvuga ama Galaxy n'ibikuru. Uvuze ama Galaxy S biba bihereye muri wocera kuri Samsung. SE wamushike kuri SE niso. Oya, ni muri Samsung. Samsung ni imwe. Imodoka sizo kwa hatawe. Donc nk'uko bavuga ngo ikiyeri, tunabakurira akantu, ni ukuvuga ngo ikiyeri kiva hariya anye muri Baju yaba Bralirwa. yaba baju yaba black akoze n'akayeri. Mugabo iyo ziva. Okay, amareke y'imodoka wavyumvise, wovuga zingahe? Kari udutanga imisegonda 10 yo kwiyumvira. 10. Yo Yo kwiyumvira. Okay, ni imisegonda 10 gusa yo kwiyumvira. Wovuga ubwoko bungahe bw'imodoka canke marque z'imodoka uzi mu misegonda 20? Ine, ine. Ine. Wovuga ine, worenze ine? Nanje ntiyo misegonda 10 yo kwiyumvira. Ah, na arabesha. Sawa, mu misegonda 20 uvuga ubwoko bune bw'imodoka, marque zine. Twagiye: 1, 2, 3. Toyota, Nissan, Petrol, Mitsubishi. Turahagarikiye kuri six. Uvuze Nissan. Petrole. Hari imodoka, yes. Oya. No, hapana Petrol, Patrol. Yabeshe. Patrol. Nissan Oya. iri muri Toyota. Oya. Nissan nani muri Toyota? Kandi none umuntu akosheje ntimumuhagarika. Nissan ni muri Toyota. Umuntu oyaye ntibagusigurire. Nissan, Toyota, Patrol, Nasubiremo. Mitsubishi. Oya, Tugende, iyo wavuze ntirimo. ingahe? Navuze zine, subiramo. Tugende. Nissan, Patrol, Mitsubishi. Sorry. Okay, tugisubiremo. Oya, ashashindwa. Ashapigwa. Ni gwanje. Ni ukuvuga ngo yari kuvuga Hyundai, Toyota, bana Nissan. nkwereka. Donc navuze ibitari byo canke navuze Ibi bishiremo, ibi Wicanzemo. bishiremo. Hari Wicanzemo. imodoka waciye ucanga. Ni ukuvuga ngo ari kuvuga nk'ubu Hyundai, ukavuga Nissan, Nimba ari ukavuga Lamborghini. Toyota, ukavuga Lamborghini, ukuramo ari za Mercedes Maferrari Benz, n'ibiki n'ibiki, nimba ari Mercedes Benz, Benz. Benz. Noneho rero ndaca ndakugurukana nka munani. None se amazina? Oya, ni marque. Muranjaniranije. Twavuze marque. Atanu. Twavuze Muranjaniranije. marque. Kandi twabanje gusigurira marque icyo ari cyo. Banagwa Atanu n'imisegonda kuri 10 yo ane. kwiyumvira. Kandi waguhaye imisegonda 10 yo kwiyumvira. Oya, Nuko ko dusigaje ikibazo cya nyuma. Muranjaniranije. Ushobora kuyigarura mu Let's go Kandi iyo to the banganije, final. turatera penalty. Iyo banganije ngaha, turatera penalty. Ni ukubaza n'ikibazo cya nyuma dusigaje. Ariko nkagukura kuri 5-4. Turahera ibuce tugenda, duvuye ngaha tuza iwawe. Okay, mu segonda 10 wovuga abarinzi bangahe bamaze gutwara Isanganiro Award? Abaririmbyi banga bamaze gutwara Isanganiro Award? Mu segonda 10 yo kwiyumvira. Hasigaye itatu. Uravuga buvuga tugende bangahe? Okay. Wovuga Jewe ndavuga batanu. Uravuga batanu, urashobora kurenza batanu? Oya. Oh my God! Okay, twagiye, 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 twagiye. Rimwe, kabiri, gatatu. Emery Sam, Bface on the floor, Lalijo, Pasia Matabaro hamwe nayo ya Jamal. Se yatsinze. Abivuze mu segonda 14. Mu segonda 14. Se yatsinze. Pasia Matabaro niwe yarimbanye na Fizo Big Bro. Ariko hariya wavuze nde? Yavuze ko avuga batanu, yavuze Yo wahereye ya Jamal, kuri Yoya. Emery San, Yahereye kuri Emery Bface San, on the niwe floor, waherukana. Lalijo Yavuze, oh, yavuze Emery San, Bface on the floor, Larijo na Pasia Pasia Matabaro. Matabaro. Yarayikubise. Nande wundi wavuze? Bari bakwiye. Nimurinde no Wavuze kuzizinga. batanu, mugabo ni bane. N'ubundi yavuze batanu. Navuze batanu, Yavuze je batanu. nabakwije. Wanashima nagenda asubiramo. Yavuze yahereye kuri Emery San. Aha, Bface on Aravuga the floor. Bface. On the floor. Aravuga Yoya, aravuga Pasi y'Amatabaro. Na Larijo. Na Larijo. Na Harijo. Ni batanu déjà. None nivyo? Eh. Se Pasi y'Amatabaro yatwaye. Yarayimenye. Yatwaye muziki. Yarayitwaye. Amaze kwitwara nayo. Yarayitwaye vraiment. Sure. Yarayitwaye Yes. vraiment Isanganiro Award. Muri commentaire, erega commentaire zizoba zihari. Oya, hari byose mfite inyishu ngaha. Utabonye ivyo mzee. Mwase ama penalty. Eh? Mwase kuko tutera penalty. Oya, none wo ntakwije. Okay, munganije. Cambaza ikibazo kimwe. Utangura kunanirwa kugira ngo nkumwa kwa kera. Prolongation, utanguye gutsinda match yabihenze. Sikujya. Kera niko byari bimeze. Oya, ahubwo nagira Ero. Nagira nimba ari ko bino Je 10 nuko birangiye, uradushiriraho nimba ari ibibazo bitatu, uza kuronka menshi akabuyo. Ikibazo ca mbere kwico nyene. Penalty Kujya yatererega batanu, ntuzana kamwe. Kandi penalty ibitandukanye n'ivyo Oya, twakoze. ingene imeze iyi ni kujya nakubwiye kujya kwa kera. Wana kare muri football prolongation munganije. Bame baje bamugiye muri prolongation, utanguye gutsinda match yacerera ngaho nyene. Suko yari imeze. Oya, nuko n'ubundi. Ukora uko nyene basi ko ariko wavyumviriye, akaba ari nawe we chef, nta Banze kibazo. bari tugende. Of course hariya muri VAR baratweretse ko Pasi y'Amatabaro atatu muziki yatwaye. Ubwo rero inota ryagiye ku ntuka Isangano yuko Award. Isangano Award nako, sorry, murantunge, nuko rero ubu Pasi y'Amatabaro atwaye Primusic, ntabwo atwaye Isangano Award. Nukuvuga yuko rero amanota ubu ni 5-5. Iyo yabaye 5-5, twavuze yuko urukino rubaca rubandanya. Iyo rubandanije rero nuko kujya kwa kera byari bimeze, prolongation ukungene bagiye muri prolongation ngere bimeze, ubutanguye gutsinda match ya kera ngaho. Nuko rero turaza kugenda ku kibazo kimwe, turagenda ku kibazo. Tugiye muri prolongation. Of course. Bayi. Tanata. Numva ubwoba. Wewe. Ubwoba bw'iki? Canke ndabaha ibibazo bibiri. Jewe ngeze mu maguru bwo. Ndabaha Oya, kimwe, wowe tugende. uko ubibona, uko Sawa, ubibona muri tugende rusange. ikibazo. Okay, twagiye. Ni imisegonda 20. Ubwo rero kwa twahereye iwawe, cyo tugenda kuyo suko. Tanga uruteremo. Uriteguye? Itakuwa ngumu. Uriteguye? Twende kazi. Okay. Mana yamfashije kugombora, ubwo ndashaka inota ryanjye. Mu misegonda 20 wovuga abakuru b'igihugu bangahe bamaze gutwara Uburundi? Mu misegonda 20, abakuru b'igihugu banze gutora Burundi gusa. Abahari nabo. N'abamaze kwitaba Imana. Nabo Imana yavuze ati reka ndabagarukane iwanje. Aha, six. Six. Urenza six? Kari bizuza imyuka. Ni imisegonda 10 yo kwiyumvira, ndibatse. Bizuza imyuka. Six nibo bavuze. Sebwe ntabwo ndahinda. Isegonda 10 iraheze. Imisegonda 10 yaheze. Urabavuga ntabwo urarenza canke yabeshe? Okay, jewe ndavuga indwi. Uravuga indwi. Urashobora kurenzana? Jewe ndwi, avuze ndwi. Arashobora kuvugana. Ashobora kubarenza? Je ndabarenza. Ushoboka bangahe? Munani. Uvuge munani. Urashobora kurenza munani canke arabesha? Arabesha. Sawa, ndakwibutsa iki kintu yuko abakuru b'igihugu bamaze gutwara Uburundi ni icenda. Avuze ko avuga munani. Abami ntibarimo. Abakuru b'igihugu, je souligne. Se kumwe vya da Silva. Sawa, 1, 2, 3. Micombero, Bagaza, Pierre Buyoya, Melchior Ndadaye, Sylvestre Ntibantunganya, Petero Nkurunziza, Domitien Ndayizeye, Evariste Ndayishimiye. Kaupiga mwingi, wagitoye. Wagitoye, merci beaucoup. Ubwo rero Birarangiye challenge cyane turabona? Ubwo rero birarangiye. Yibagiwe, hari yari kurenza kwitwa Sylvia Kinigaho yari afunze. So ni ukuvuga yuko ara challenge yacu irahereye ngaha. Bahizi na Kilo Mike, yari challenge imeze neza. Wayumvise gute? Kwanza we ni uratsinze, banza umubwire akajambo kamwe wagutsinze. Byari bimeze neza. Bwa mbere nabanje ndamutsinda ngera kuri ane, arayaduza, araza ashika kuri atanu. Ubwo nyene birangiye nyene nsubiye kandi kuja hejuru. So numva nezerewe cyane, mugabo nyene ni my big brother, tuba turi kumwe nyene mu kazi kose, so ndamutsinze ngo nuko nzi byinshi cyane Tuzoshobora kuri we. guhamagara. Nibaza ko hari n'ibyazi byinshi kunsumba nyene, ngira ni Imana nyene yahisemo amahirwe yanje kuri uno munsi. Tuzosa no kubahamagara kandi. Ntari- Ubu nyene ko bari babiri si sawa. Wenda ikindi gihe Oya, muze azotsinda. muduhamagare, ariko muri rusangi urabona ko ibijyanye n'iby'umupira w'amaguru, icya mbere cyo ndamukeje yatsinze, ariko ibijyanye n'iby'umupira w'amaguru nabyo muze mubishiremo ari byinshi kuko ari byo tubamo kenshi. Ariko muri rusangi ma big brother nawe niwo mupira w'amaguru arawubamwo n'ivyo bindi Cane arabibamwo. nkawe. Si cane nka jewe. Ariko kubera Nico kubera navuze nawe utora kandi umupira w'amaguru. kungene wadutwaye n'ingene dutsinze ntitwibanye twa byose byari twagenze bimeze neza fresh. cane. Ko VAR yari ihari. Ubwo rero n'abakunzi bino TV Bino TV baze kabisa. baje muri commentaire nibaze ko challenge yari imeze neza cane, Safi, ariko safi. turi kurikira ndamutsinda ku busa. Ni ku busa kubera ko urumva yuko ndabonye system bazamwo, ubwo yitegure ndamutsinda ku busa. Ariko akaza muri iyi system akumbura ahigwa ahindura. Niyaza muri ino system ewa itakuwa ngumu. Of course, bakunzi ba Marengo Top TV, nizere ko twagira n'ibihe byiza. Mu kanya turagarutse n'ikindi kiganiro, ariko genda muri commentaire amubwire icyo muvuze. Eske tubagarukane kandi? Mbega niyo bibazo wifuza natwe ko twonababaza hariya? Kuko cari ikiganiro kiryoshe cyane. Ndabashimire kuba abitavye. Burya umuntu atsinze ntagenda uko. Hariya baramurabira amazi. Nako nagira mbaze. Ariko kandi n'ubundi wamurujije inota rimwe. Oya, nako nagira mbaze karakwiye, kameramana ndani. Nawe urumva turwaye ca 2000 fuma twaraca igihumbi c'atanu, nawe kugira ngo ibintu kwa ibintu byagenze neza. Reka tubashimire. Subscribe hama ugire na partage ya kino kiganiro. Ciao ciao.